Salude a totus e bene bennios a su Telediariu. Mancana tres dies a sas primarias de su centru-sinistra chi ana a detzidere sos candidaos a sas eletziones politicas de su bintibattoro e bintichimbe de frevarju. In Sardigna ana a essere su trinta de Nadale. Sos seggios ana a essere apertos dae sas otto de manzanu a sas nobe de sero in sa palestra Coni, ube sun istadas fatas sas primàrias de coalitzione pro isseperare su candidau a presidente de su Cussizu. In provìncia de Nùgoro sun ses sos candidaos, Franco Salis, Luisa Puggioni, Clara Michelangeli, Maura Ganga, Giuseppe Luigi Cucca, Diego Bagella. In custas dies totus sun fachende campagna eletorale, janna pro janna, addobiande sa zente e presentande sas ideas issoro. Una campagna eletorale curtza, a sa lestra, duncas, ca su tempus est pacu, cunsiderande finas sas festas, pro ispricare sos programmas. An a poder botare totu cussos chi an botau a sas primàrias de coalitzione. In prus, an a poder partecipare finas sos iscritos a su PD de su duamiza e ùndichi chi an rinnovau s'adesione. Est istada posta finas sa dòpia preferèntzia de gènere. S'eletore podet votare pro una fèmina e pro un'òmine. Si si votat pro su matessi gènere o duas fèminas o duos òmines, sa segunda preferèntzia no est vàlida. Custu, custa borta puru a sos eletores si pedit de rinnovare s'adesione a su programma Italia Bene Comune e de versare duos euro de contributu cando si votat. Tocat de narrer puru chi sa Sardigna at pèrdiu duos sègios intre Càmera e Senau, colande dae bintisete a bintichimbe parlamentares. Su centru-sinistra contat de si nche picare de tres duos de sos sègios a disponimentu, est a nàrrere decheoto dechenobe in totu. Sos candidados in Sardigna sun barantachimbe, de custos medas sun zai connotos in sa polìtica regionale, ma bi nd'at medas chi an gàrrigas in sas amministratziones locales o in su partiu. Su PD, duncas, pedit a sos eletores suos un'àtera prova de democratzia chi che facat ismenticare s'idea chi a Parlamentu anden petzi sos chi sun nominados dae sas segreterias de su partiu. S'issèperu fatu dae PD e SEL pro como est cussu chi permitit a sos militantes de isseperare sos candidados. Roberto Deriu, presidente de sa Provìncia de Nùgoro e de s'Unione Provìncias Sardas, intervenit supra sa chistione de sa gestione de sas resursas ìdricas in Sardigna, supra s'autoridade de àmbitu e su destinu de Abbanoa. Deriu at mentovadu su chi at nadu su presidente de s'Anci Sardigna, Cristiano Erriu, chi aiat sutalineadu comente sa polìtica sarda non s'apistichinzat tropu de chistiones dìlicas e de importu mannu che a cussa de su manizu de s'abba. S'esèmpiu, secunde Deriu, est su destinu de s'autoridade de àmbitu. Galu oje, su Cussizu regionale no at aprovadu peruna leze pro mudare sos còmpitos suos e pro l'assentare. In s'ìnteri, Abbanoa, iscrivet su presidente de su PS, sichit a campare aumentande die pro die sos dèpidos suos, chentza chi su problema benzat esaminadu a manera tènnica e iscientìfica. Secunde Deriu semus in dennantis de duas emergèntzias, cussa democràtica, ca non b'at a èssere perunu prus perunu controllu popolare de su gestore, e cussa econòmicu-finantziària cajonada de su gestore matessi, chi pro neche de s'isentùmene suo est fachende dannu mannu e l'at a fàchere finas a sas cassas de sa Regione. Su presidente de sa Provìncia de Nùgoro ammentat chi su movimentu Liberiamo l'acqua at colliu in duos meses prus de bintichimbemiza firmas de citadinos sardos chi pedin a su Cussizu regionale de aprovare una leze pro isòrbere custas duas chistiones. Su manifestu previdiat chi a su postu de s'àmbitu regionale b'esseren istados àmbitos de gestione in gradu de assecurare unu servìtziu su prus pacu caru possìbile, juchende che su controllu e s'indiritzu polìticu prus a curtzu a sos citadinos. Custa richiesta no est istada picada in cunsideru e no est istadu fatu nudda, at nadu Deriu. Sas responsabilidades de custu disacatu s'ischit de chie sunu e nemos de chie depet agire si che l'at a irfrancare. Unu mezu de su servìtziu veterinàriu de sa ASL unu de Tàtari, impinnadu in sa campagna pro ch'ispèrdere sa pesta suina est istadu brusiadu eris note in Patada, ube sunt istados iscopertos tres focolajos e trèichi allevamentos chin sieropositividade. S'est traballande pro s'interesse de sos traballadores, naran su diretore sanitàriu de sa ASL Cesarino Onnis e cussu de sos dipartimentos de preventzione Franco Sgarangella, chi cundennan ambos s'atu de mineta cussideradu chentza contu e chentza capu. In sas dies coladas su servìtziu de sanidade animale est intervènniu in Patada pro uchìdere Sas bèstias de oto allevamentos ube an acatadu unu pore de fiados positivos a su virus. In totu sos controllos fatos dae sos veterinàrios de sa ASL in su comune de Patada an interessadu chentusetanta allevamentos de porcos chi s'acatan in sos zassos sutapostos a vìnculu sanitàriu chin setichentoschimbantoto bèstias prelevadas, francu cussa de trèichi allevamentos, sos àteros sun resurtados totu negativos. E como nos firmamus un'iscuta. Dal 10 dicembre Maglia Polo Rolex, 49 euro, la seconda vi verrà data in omaggio. Questo Montgomery in maglia da donna da 139 euro, 69 euro. Merci in Made in Italy. Questo Montgomery, tessuti e confezioni made in Italy da 169 euro. Una camicia a cavallo da 79 euro, la seconda vi verrà data in omaggio. Isetande chi torret a cumintzare s'atividade de su Cussizu regionale suspesa pro sas festas e in s'isetu chi benzat aprovada sa finantziària duamiza e trèichi como est sa chistione de s'istrutzione a pònnere in abolotu sa polìtica regionale. A ammentare a sa Giunta regionale sas responsabilidades suas est su segretàriu regionale de SEL Michele Piras chi atacat sas polìticas de su centru-destra. Intre lezes finantziàrias irballadas e annos de controriformas, semus biende su diritu a s'istùdiu e su sistema informativu pùblicu caticados, iscrivet Piras. In Sardigna sa situatzione est finas prus grave che in su restu de s'Itàlia. Sa Giunta Cappellacci si nd'est afutinde e sos fundos sunt minimande semper de prus, gasi chi Sa regione nostra at sa cuota prus bassa de borsas de istùdiu, prus bassa puru de su mìnimu prevìdiu dae sos decretos ministeriales. Custu in una regione chi binchet su record pro sa dispersione iscolàstica. Mancari siat istadu prus de una borta apretadu dae sas rapresentàntzias de sos istudentes, sichit Piras, Su guvernu regionale preferit a pònnere aterube su dinare e pro cussu naschit siat pro sas bursas de istùdiu siat pro s'afitu de sas domos sa figura de s'istudente chi at sos recuisios ma chi non podet picare su sussìdiu ca non b'at dinare. Secunde Piras pro sa Sardigna non b'at benidore si non si reconnoschet su diritu prenu a s'istùdiu e non bi podet aer mancu isvilupu si non s'investit in sas polìticas pro s'istrutzione pùblica. Su coordinadore de SEL narat chi pro sas polìticas novas de s'istrutzione bi cheret una volontade polìtica diversa e una progetualidade nova chi su centru-destra sardu finas a como at mustradu de no àere. Finas pro cussu, at concruidu Piras, su centru-sinistra at a dèpere afirmare su diritu a s'istrutzione comente puntu fundamentale de su programma suo e de s'alternativa de guvernu. Su Pianu regionale de gestione de arga ispeciale est istadu aprovadu dae sa Giunta regionale a segus de sa proposta de s'assessore de sa Difesa de s'Ambiente Andrea Biancareddu. Su documentu, si leghet in una nota, est frutu de un'anàlisi de sa situatzione de sos impiantos de su sistema regionale de tratamentu de custa categoria de arga e punnat a torrare a definire su bisonzu de impiantos e a fàghere recuperare de prus chin riguardu a sos inditos dados dae sa normativa comunitària e natzionale. Sos obietivos sunt cussos de minimare su tantu e sa periculosidade de s'arga ispeciale, punnare a recuperare cantu prus possìbile e a torrare a fàghere intrare su prus de s'arga in su ciclu econòmicu, favorinde su recùperu de energia dae s'impreu de arga e minimande s'ismaltimentu in disgàrriga. Intre sas prioridades de su pianu, promòvere s'impreu de s'arga pro sa produtzione de materiales commerciales e certificados e pro los commercializare finas a livellu locale. Si punnat finas a s'isvilupu de un'economia birde a livellu regionale. Oje in su Ministeru de sas Polìticas Sociales est istada firmada s'aprovatzione de sa Cassa Integratzione Istraordinària pro sos battoschentonovantases traballadores de Alcoa de Portovesme. A sa riunione, an sutalineadu sos sindacalistas presentes, mancaban su Ministeru de s'Isvilupu Econòmicu e sa Regione Sardigna. Pròpiu ca mancaban issos, lamentan sos sindacados, No amus pòtiu faeddare de su problema de sos prus de batoschentos dipendentes de s'indotto chi an bisonzu, issos puru, de s'azudu de sos ammortizadores sociales. Pro sos italianos finas su duamizaetrechi at a èssere un'annu de sacrifìssios a pustis de unu duamizaedoichi de làcrimas e sàmbene. Est arribbande, difatis, una sangrada de millebattoschentonovanta euro a famìllia. Lu dan a ischire Adusbef e Federconsumatori. Intre alimentares, billetes de trenu, assicuratzione pro sos mezos, bullos e servìtzios postales e bancàrios, pedàgios, tarifas de s'arga, IMU, sos aumentos an a èssere una sangrada manna a beru. Sa prus pesante, naran sos assòtzios de sos cussumidores, at a èssere cussa de sa tarifa de s'arga, chi at a aumentare dae aprile de s'annu chi benit de su bintichimbe pro chentu, est a nàrrere sessantabator euros in prus. A pustis de unu Nadale de rispàrmiu e pessande a sas peleas de s'annu chi benit, cumintzan sos ribassos de iberru chi an a durare sessanta dies. In Sardigna an a èssere dae su chimbe de jannàriu a su chimbe de martu. Lu dat a ischire Confcommercio e Confesercentes chi an finas inditadu a commerciantes e cussumidores sas règulas de sichire secunde sa leze regionale. Sos bendidores depen iscrìvere su prètziu de partèntzia de sa mertze, sa percentuale de iscontu e su prètziu finale. Sa possibilidade de cambiare su pinzu est a discretzione de su butecheri, francu chi siat guastu o non cunforme a sa normativa. An a èssere sos campiones de sa pallacanestro sarda chi an prus de trintachimb'annos a picare partis parte cras e pustis a sa 'e bàtoro editziones de sa V-Cup, su torneu chi cheret onorare sa memòria de su biadu de Vincenzo Mannea, cestista, allenadore ma mescamente amantiosu de pallacanestro. A su memorial, organizadu dae sos familiares e dae su comitadu V-Cup, an a partecipare bator formatziones chi an a zocare in su campu de sa palestra Coni, sas rapresentativas provinciales de Nùgoro, Casteddu, Tàtari e Aristanis, chin sos jocadores de prus de trintachimb'annos chi in sos annos colados an zocadu in sos palatzetos de totu sa Sardigna chin iscuadras chi an fatu s'istòria de sa pallacanestro sarda. Finas in custa ocasione sa V-Cup, in prus de ammentare un'apassionadu de basket, cheret sichire a mandare a dae innanti su progetu de frunire sa citade de campos de pallacanestros de istrada. Duos campos sun zai istados ammaniados gràssias a su dinare colliu in sas àteras editziones. Unu in Viale Costitutzione, s'àteru, imbetzes, est istadu inauguradu duos meses faghet in prata Mario Soldati, a curtzu de su liceu iscientìficu, E sun istados sos campiones de sa Dinamo Tàtari chin s'allenadore Meo Sacchetti. Marchetti a fàghere sos primos canestros. Su programma de custa editzione previdit a sas bàtoro mancu unu cuartu sa cerimònia pro apèrrere sa manifestatzione, a pustis an a zocare sos pitzinnos de su mini basket de sas sotziedades Ichnos e Pallacanestro Nùgoro, a sas chimbe at a cumintzare sa prima partia e sa rapresentativa de Nùgoro at a zocare chin cussa de Aristanis, a sas sete an a zocare sas formatziones de sas provìncias de Casteddu e Aristanis. E como nos torramus a firmare. Nella nuova sede Will di Nuoro, in via Aosta 1, ogni risposta alle esigenze e soluzione ai problemi dei cittadini iscritti e non iscritti. Ogni giorno in orario d'ufficio, l'Ital a titolo gratuito presta assistenza per disoccupazioni, cassa integrazione, pensioni, assegni familiari, reversibilità, immigrazione, eccetera. Il CAF è a disposizione per denuncia dei redditi, buste paga per badanti e ogni problema di carattere fiscale. Lo sportello Handicap è a disposizione per ogni informazione e guida riferita alle disabilità ed ogni diritto esigibile in materia. L'ufficio vertenze interviene in ogni tipo di conflittualità in ambito lavorativo e familiare. La UIL è a Nuoro, in via Aosta 1. Telefono 0784 36 241. Mi fido di te, mi fido di te, mi fido di te, cosa sei disposto a perdere? Mi fido di te. In sa prima zorronada de su campionau de prima categoria su Siniscola, chi est primu in classifica at perdiu 3-0 chin su Macumele, abarrande peroe a duos puntos de distàntzia dae su Bonorva chi est segundu in classìfica. S'àtera siniscolesa, sa Montalbo, in s'antìcipu de sàpadu at balanzadu unu puntu chin sa Macumerese. Bella gara intre Bonorva e Ovodda, ue sos meres de domo ant bintu 3-1. S'Aritzo at bintu 5-2 chin sa Fanum, abarrande tertza in classìfica paris chin su Macumele. A su Bosa est bastada una rete de Pinna pro si che ghirare tres puntos dae sa trasferta de Arborea. Sa Folgore de Mamujada at bintu chin sa Lulese 1-0 gràssias a una rete de Zamburru. Sa Gesturese, ùrtima, binchet 3-1 chin su Santu Lussùrgiu. In s'àteru antìcipu de sàpadu su Bòrore at bintu 2-0 chin su Santa Giusta. Cando su torneo at a torrare a cumintzare, su Siniscola at a ospitare s'Arborea, su Macumele at a zocare in Orosei, sa Gesturese at a èssere in su campu de sa Macumerese, mentres su Bonorva at a èssere in Santa Giusta. Custa fit s'ùrtima nova de isport chi at tancadu su telediàriu. Nos amus a torrare a bier cras. Adiosu.